Caan ṭha caan sunglawi Bawipa in in pe ih CBNA MC pawl ih hohanak hmangin CBNA ram sungih zumtu nu le pa unau zate thawn siseh, a thlirtu zate thawn Pathian ṭongkam hmangih thazaang la tlang dingih caan ṭha in petu kan biak kan Pathian hming hmaisa bik ah thangṭhat si ko seh. Tuihni ah leilung pumpi COVID-19 natnak ruangah biakinn thleng thei loin kan umnak zarh sarih lenglo a ti zo ih, tu hi zarh riatnak thla hnihnak a kim thlang rero ih, asinain Pathian in thluasuah in pekmi hi technology sang taktak hmangin hi online ih Pathian thangṭhatnak hmang hin Pathian thu thawi thazaang kan la tlang thei hi Pathian ṭhatnak a si ti hi hmaisa run sim ka duh ih, tuihni ah a thlirtu kan zatein Pathian thu thawi thazaang kan lak tlang dingih Baibal sirhsan dingih ka hrilmi siarnak ka nei hmaisa ta ding ih, Jeremiah bung 3 cang 22. Jeremiah bung 3 cang 22. Bawipa a dungtuntu mi pawl tla ra kir sal uh. A lo damter ding ih rintlak ah a lo tuah ding a si. Bawipa a dungtuntu mi pawl tla ra kir sal uh. A lo damter ding ih rintlak ah a lo tuah ding a si. Pakhat ka siar bet duh ih Thukam Thar sung ihsi in Luka bung 15 cang 18 ihsi in cang 23 tiang ka siar ding. Ka tho pei ih ka pa ih hnenah ka feh ding. Ka pa, Pathian parah le na parah ka sual zo. Na fapa si dingah ka tlak nawn lo. Na hnaṭuantu na sal pakhat ah i tuah hram aw, tiah ka va ti pei, tiah a ruat. Curuangah a pa ih hnenah kir dingin a pok. Cang 20nak in, lamhlatpi ih a rat rero lai kha inn ihsin a pa in a hei hmu. A zaangfah ngaingai ih va tlan tahratin a fapa cu a kuah ih a hnam. A fapa cun, "Ka pa, Pathian parah le na parah ka sual zo, na fa ti ih kawh ding ka tlak nawn lo," tiah a ti. Sikhalsehla a pa cun a hnen-um pawl a ko ih, "Zamrangin ra uh, hnipuan ṭha bik rak keng uhla hrukter uh. A kut ah zunghruk hrukter uhla a ke ah kedam dam uh. Cule caw faate a thau bik kha va that uhla lungawinak puai tuah uhsi," tiah a ti. A thu kan siarmi Pathian in kan zate hrangah a thar in thluasuahnak in peksak hram seh. Tuihni ah Bawipa ih hnenah kir sal uhsi timi thutlangpi hmangin caan tawite sung Pathian thu hmang ih thazaang lak tlang kan tum ding ih, Baibal sungah Pathian in thu a suhnak ṭongkam kan hmuh hmaisa bik cu Semtirnak bung 3 cang 9 ah a si ih, cucu ziang ha ti cun Adam khui ah han a um ti hi si. Cuih thusuhnak hmangte cun tuihni ah thuhmaihruai in ka sut aw duh ih, tuihni ah Pathian in in sut bang ta sehla, a ngaitu zumtu kan zate in hi thusuhnak te hi Bawipa in suhmi si bang ta sehla, ka fa khui ah han a um tiah in sut bang ta seh, ziangtin ha kan phit ve ke aw ti hi unau na ruat dah maw? Tuihni ah khuitawk ah ha kan um? Pathian thu ah maw kan um lo le khun Pathian thu lengah ha kan um? Pathian thawi pawlkom awknak ṭha nei in kan um maw lo le khun Pathian thawi hlatnak ah ha kan um? Pathian sungah lungawinak, hnangamnak thawi a khatmi in Bawipa thangṭhat amah thawi naih tein kan um maw lo le khun a hnen ihsin kan tlan ha timi te hi tuihni ah nu le pa u le nau kan zate in kanmah ih hnenah Bawipa in tuihni ah in sut bang ta seh ti kan phit ding. Curuangah tuihni ah hi thuhlawm pali tein Pathian thu thawn thazaang kan lak tlang ding ih, Pathian hnen ihsin in hlattertu, Pathian hnen ihsin in tlantertu hi ziang pawl ha si ṭheu timi hi zumtu in kan theih ding hi a thupi zet a si. Pathian hnenah thluasuah kan dil ih thla kan cam ṭheu, Bawipa in thluasuah aw, Bawipa hnaṭuan tluannak in pe aw, damnak in pe aw, Bawipa Cutiin thlaw in suah awla mal in sawm aw tiah Pathian hnenah kan dil, thluasuah neitu a si. A hnenih kan dil ding cu kan dil ding hrimhrim mi a si. Asinain tuni ah nu le pa, u le nau kan zate in kan ruat dah maw? Bawipa ih hnen ihsin in tlantertu, Bawipa thawn in hlattertu pawl hi ziang pawl ha si ṭheu? Duh ih thluasuah ti kan ruahmi pawl hi Bawipa ih hnen ihsin in tlantertu a si ahcun, asilen Bawipa thawi in hlattertu pawl hi Bawipa ih thluasuah tiah ih duh zet le tlaihsan tlak te a si ngaingai maw ti hi tuni ah kan ruah dingah thupi zet a si. Tuini ah Pathian thawn kan lengtlang maw lo le khuan Bawipa thawn kan hlat aw kha a si. Kannih Laimi cu a hleice in zumtu nu le pa ihsi in rung suakmi kan si tikah kan zate in 100% kan va si thluh lo khalah a hming in kawhhran ah kan khum khawm thluh ih zumtu kan ti aw ih Pathian thangṭhatmi kan si. Asinain Lailam ahcun Pathian kan rak biak dan kha ṭha tein von zoh nehnik uh. Thluasuah kan har tuk ruangah tehin Pathian ih kan rak biak te a si pang maw? Ziang ruangah Pathian kan biak, ziang ruangah amah kan thangṭhat, ziang ruangah thla kan cam, ziang ruangah ha Pathian kan naih timi hi tuini ah hitawk ih America ih thlengtu siseh, Bawipa ih thluasuah a comi leitlun khuazam umpi Laimi kan zatein kan ruat sal pei uh. Thluasuah ti Pathian hnen kan dilmi hi Bawipa ih hnen sin in hlattertu a si pang maw? Pathian tel lo ih in tleitertu hi a si pang maw? Pathian hnen ih thlacam man nawn lo ko ih in tuahtu pawl hi a si pang maw? Culole khuan Pathian thawi pawlkom aw thei nawn lo ding ih in kangter vivotu pawl hi a si pang maw ti hi tuni ah nu le pa, unau le nu kan ruah a cu thleng lo sawm. Hi kan vun siar ding ih Luka bung 15 sung kan zoh si khuan fapa tlanhlo thu kan hmu thei ih a thuanthu tawi zawng kan theihmi a si ko nain himi te hmang hin ih Pathian in kan nunnak in pawl seh ti ka duh zet ih Jesuh in hitin a sim, Voikhat ah mi pakhat a um ih fapa pahnih a nei. A nauta sawn cun a pa ih hnenah, "Ka pa, ka co dingmi rothil atu ah i pe aw," tiah a dil. Curuangah an pa cun rothil hmuahhmuah cu a ṭhen ih a fapa pahnih cu a zem. Ni rei lo te ah a fapa nauta sawn cun a comi thilri cu a zuar ṭheh ih a ngahmi tangka thawn inn ihsin a suak. Ram hlapi ah a feh ih tenrennak zianghman um loin a tangka cu a duhduh in a thehvorh ṭheh ti thu kan hmu thei. Hitawkah kan hmuh theimi hi tuini ah hi fapa nauta sawn hi a pa ih hnen ihsin ṭhenṭhektertu, a pa ih hnen ihsin tlantertu hi ziang ha a si ti cun rothilri hi a si. Tuni ah zumtu tampi khal thluasuah kan duh, thluasuah cu ṭha tuk e, asinain Bawipa hnen ihsi in tlantertu a si ahcun thluasuah a si loin cuih thluasuah ti kan ruahmi hi kan hrangah camsiatnak pittawp a si ding ho kho. Ziangahtile Bawipa hnen ihsi in ṭhenṭhektu a si a si. Tuni ah zumtu nu le pa u le nau tampi kan ruat dah maw? Caan tampi cu thei lo vekin kan um aw ṭheu ih Pathian thluasuah in pe tam deuhdeuh, Bawipa ih hnenah tlulut in Bawipa thawi naih aw sinsin ding kan si lai ah in kangter vivotu hi ziang pawl ha si? Leitlun rothil a si lo sawm, leitlun sumpai a si lo sawm, hnaṭuan ṭha a si lo sawm. Ram thumnak kan rat hlanah thla kan cammi cu Bawipa, America ram kan thleng a si le khuan, lo le khuan, Kawlram lamah Bawipa cumi thluasuah in pek a si le khuan, nangmah ka rin um ding kan ti asinain Bawipa in thluasuahnak in pek ngaingai tikah Bawipa hnen kan tiamkammi hi kan hngilh pang ṭheu a si. Ziangah maw thluasuah hi a mawi tuk lawmmam, asinain ziangtluk mawi si khal seh, Bawipa thawi in ṭhentertu a si ahcun nu le pa, u le nau le nu tuni ah harh thlang uhsi. Bawipa thawn len maw, Bawipa tel lo ih len ha tuni ah kan hril ding. Tuni ah nu le pa, u le nau kan zate in kan ruah a cu zo lo sawm. Rothil kan mit, kan leitlun mit ih kan hmuh ih a mawi zetzet le a ṭha zetzetmi thluasuah ti kan timi pawl hi Bawipa thawi in hlattertu a si ahcun nang le kei hrangah cun thil poi zet a si ding. Cun kan theih dingmi cu Pathian hnen ihsi in ṭhenṭhentu pawl ih leitlun thilri pawl, hminthannak pawl, leitlun nomset bawlnak pawl a si. Tuni ah thlacam thei nawn lo ko ih in tuahtu kan family in, innsungsang thlacamnak, family worship kan tuahnak, kan tuah dingmi pawl in khamtu le lo le khuan kan caan in ṭhawnsaktu pawl hi ziang ha si? Leitlun ih kan neihmi Pathian in thluasuah in pek kan timi pawl hi a si tlangpi lo sawm. Pahnihnak kan zoh dingmi cu Pathian hnen ihsin tlan cu paamtonnak a si ti hi kan theih dingah thupi zet a si. Pa cu a lian tuk ih pa ih hnenah cun ziangtik hmanah paam a um dah lo a si. Fapa tlan lo kha a thu malte kan vun zoh sal pei. A pa ih hnen ihsin ro thil hmuahhmuah a co ih a pa tel lo in nomcen a duh nain ziang a cang, rei a daih maw, rei a daih lo, nuam a cen, Pathian tel lo in zumtu tampi cu maw Bawipa ih hnenah thluasuah kan dil ih Bawipa cuih thluasuah cu Bawipa ih duhdan ih hman hnakin Bawipa thluasuah in pek zo cun in theihpi lem nawn hlah, kanmah tein kan hmang thiam ko ti ding hrawng hi kan bang lo sawm. Pathian ih duhdan ih hman ding cu, cuih thluasuah parih tlanlen thiam ding cu kan hril tel lo ih, kan dil tel lo ih. Sinain Pathian tel lo in Pathian ih thluasuah in pekmi pawl hi kan cen pang a si ahcun Bawipa thawn in hlatter deuhdeuh ih, ziang a cang netabik ahcun paam a si ding. Pathian hnenih tlan cu paam tonnak a si. Fapa tlan lo kha a rualpi pawl thawn duhtawk in an hmang tlang ih, asinain ziang a thleng, a rei hlanah a neihmi a cem thluh. Pa ih hnenah cun a cem dah lo, a lian tuk. Asinain pa tel lo ih neihmi pawl cu a cem thei a si. Tuni ah zumtu nu le pa unau, himi thu te hin ka rel duh a si. Thluasuah kan neih, sumpai bank account kan neih tam, kan sumpai kan neih tam asile khuan kan nuam ding kan ti nain Bawipa tel lo cun khuimi khal hi rei lo te sung lawng a si. Asinain Bawipa thawn cun ziang hmuahhmuah hi kumkhua in kan neih dingmi a si. Khai fapa kha a pa ih hnen ih um lai khalah amah ih ta thotho, a pa ih lennak cu amah ih lennak thotho a si. Asinain a pa tel lo in neih nun a duh ih a pa tel lo in ro thil hman a tum tikah cun a rei hlanah a cem thluh mai a si. Tuihni ah nu le pa, u le nau le nu, kan hawlmi hi kan theifiang ngaingai maw? Hna kan ṭuan san te hi kan theifiang ngaingai maw? Ziangruangah sumpai kan hawl ciamco kan theifiang ngaingai maw? Pathian in in sersiam tikah kan nu ih pum sungah in sersiam ih culawng si loin amah Jesuh Khrih kan neihnak ih a vete in Jesuh Khrih sungah siamthar kan si ih, Pathian in hi leitlun kan nun sungah tuih kan dinhmun vek leitlun sumpai cen mentu dingah in ko lo ih, in hringsuak lo ih, in sersiam lo ih, amah tetti si dingah le nikhat ni ah amah hnen kan thlen lehsal ding ruangah amah ah rinum te kan um dingah Bawipa in duh a si. Leitlun ah sumpai kan hawl ding si ko ve, Bawipa in ṭuan lo cu ei hlah seh in ti. Mi ze cu Bawipa in a duhmi si lo. Kan ṭuan ding asinain ziangruangah kan ṭuannak ding san Hi kan ṭuanmi leitlun ih sumpai pawl hi Bawipa amah kan rennak ding lawngah le amah kan thangṭhat ih a sunlawinak kan phuanlangnak ding hrangah a si. Kanmah le kanmah self promote kan tuah ih, promote kan tuah awk ih nuam zet ih amah hngilh bembem ih kan umnak dingah cun Bawipa ih zianghman hi a siang lo a si. Asinain amah sunlawinak ding hrangah cun ziang hmuahhmuah hi Bawipa in sian lomi a nei lo a si. Bawipa um lonak hmun ahcun paam a thleng ringring ho kho. Sumpai paam lawng a si lo ho kho maw? A paam a phunphun a um. Tawkah kan vun zoh sal ke, Luka bung 15 mi tuita kan vun siar peh ding ih, a neihmi hmuahhmuah cu a hmangral ṭheh. Cule cuih ram sungah paampi a tlung ih, neihmi zianghman a nei nawn lo. Curuangah cuih ram ih mi pakhat hnenah a hnaṭuansak dingah a feh ih, cupa cun vok kilkhawi dingah a lo ah a fehter. Pa hnen ihsin a tlan cun a ṭuan dah lomi khal a ṭuan ṭul thlang a si. Nu le pa, u le nau le nu, Pathian hnen ihsin kan tlan a si ahcun maw, Bawipa in a hnen ih kan kirsalnak ding hrangah hin kan ziangkim kan ton ding khal hi a siang ho kho aw. Curuangah leitlun hin na ṭulmi a lo pe thei ngaingai lo, kan ṭulmi ngaingai, kan lungdi in riantertu ngaingai, thluasuah diktak cu Khrih sung lawngah um a ho kho. Zumtu tampi in Bawi Jesuh Khrih tel lo ih thluasuah neih co hi kan duh tuk. Asinain Bawipa in pek tummi cu Leitlun hrangih in pekmi cu pakhat lawng a si, a Fapa Jesuh Khrih. A neihsun Fapa Jesuh Khrih a si. Cuih sungah cun ziang hmuahhmuah um thluh, ziangahtile amah cu ziang hmuahhmuah sersiam thluhtu a si ih, cuih Jesuh cu in pe ih, cuih Jesuh sung ihsin lennak diktak kan co ding hi Bawipa ih in duhmi cu a si. Asinain nang le kei ti, zumtu ti awmi tampi cun Jesuh tel lo ih lennak kan duh ṭheu. Asinain Bawipa in duhmi cu Jesuh sungih lennak diktak co ding hi Bawipa in duhmi a si. Na hnaṭuan, na inn le na mawtaw, na neihmi, na TV pawl hin lungawinak taktak, diriamnak taktak a lo pe thei lo ding a si. Lungawinak taktak cu Bawipa rinsannak lawng ihsin a ra, tiah Isaiah bung 30 cang 18nak sung kan hmu thei. Lungawinak taktak cu Bawipa rinsannak ihsin a ra. Zumtu tampi in sumpai tampi neih kan duh a ṭha. Pathian in len a hua lo, len hi sual a si lo ko kho. Hminthan khal sual a si lo ko kho. Asinain Bawipa thawn kan si ding hi a thupi zet i, tuihni ah zumtu nu le pa, unau le nu ka lo sawm duh. Pathian hnen ihsin kan hla vivo, kan hla vivo, kan thuanthu a cem vivo ding. Pathian kan naih vivo ih amah kan rian deuhdeuh Bawipa in kan ram, kan miphun, kan innsungsang, kan kawhhran Bawipa in thluasuah pe deuhdeuh ding. Bawipa a rian duh lo pohpoh cu an hloral thluh ringring. Isaiah bung 60 cang 12nak ah a ti hna ti, Bawipa nangmah a lo rian duh lotu pawl cu an cemral ding a ti. Curuangah tuihni ah Laimi tampi in kan Laimi kan duhdawt a ṭha, Laimi duhdawt ding a si. Kan duhdawt ih kan Laimi ṭhansonak ding diktak lamzin um sun cu Pathian kan rian hi si, Jesuh Khrih kan rian hi si. Jesuh Khrih kan rian a si ahcun Bawipa in in ṭhangsoter vivo ding ih, Bawipa in in cawisang vivo ding ih, nang le kei cawisang kan si cun kan innsungsang, kan miphun, kan phunpi, cuih si in kan ram cawisan a si cih ding, kan hnam cawisan a si cih ding. Cucu Bawipa ih a duhmi a si. England ram ah Taylor timi innsungsang pakhat in ih fapa pahnih an nei ih an nauhak te si in an tumtahmi cu kan upat le khon kan innsungsang Taylor family hi leitlun ah kan hming thangter ding tiah an ti ih an zuam nasa. Upa sawn cu a zuam ih tlawngkai ih ca a thiam ih cuih si in a rung upat tikah ziang a cang ti cun England Parliament hruaitu pakhat ah a rung cang, a cang. US a si ahcun Congress ih rorel thei cintu congressman vek ah a vung cang ki cu ti. Cun a nauta sawn cu tlawng a rung kai, fimnak a rung zir ih cuih si in Pathian a rian ih missionary a ṭuan ih Tuluk ram ah a ṭuan hnuah Bawipa in thluasuah a pe ih leitlun pumpi ih theihmi Hudson Taylor timi Tuluk ram ih missionary ropi takah a rung cang, Bawipa in a hmang a si. Tuih hnu ah an thi zo veve ih an thuanthu kan vun zoh si le khon cuih a u sawn cu Google ah kan vun hawl ding ih Wikipedia lo le Encyclopedia vek ah kan zoh a si le khon a hming kan vun type a si le khon a thuanthu dang rel ding a um lo ih an nganmi kan hmuhmi cu ziang ha ti cun Hudson Taylor ih unaupa a si timi a si. Hudson Taylor, leitlun ih hmingthang tum lem lo pa kha cu Bawipa in a hmingthangter ih, Hudson Taylor tiin vun ngan in a thuanthu vun zingzoi sehla cu a hnaṭuanmi tampi Bawipa a hman dan pawl kan hmu thei a si. Curuangah Bawipa hi kan himnak le Bawipa hi kan hminthannak diktak cu a si. Bawipa ah kan tlulut ih amah hnenah kan kir ringring ih amah thawn kan lengtlang a si ahcun Bawipa in in hmingthangter thei ho kho. Bawipa in thluasuah in pe ding, Bawipa ih thluasuah pekmi zohman in an thik phah nawn lo ti kan theih ding a thupi. A pathumnak ah kan zoh dingmi cu Pathian hnen lawngah lennak diktak a um a si ti hi kan theih dingah a thupi zet a si. Lennak diktak. Kannih Laimi hrangah cun lian si ding hi a thupi zet vek ah a vung cang ih, ticun kan rak harsa tuk ih, Lai lamah annih cu an lian an neinung kan timi mawtaw le inn lo ṭha nei pawl khi an si. Asinain hitawk US kan ra thlen cun cu pawl cu mi hmuahhmuah ih neih ding vek pungsan a vung cang. Tuni ah kan thu a sau pang ding ih ka sim duhmi sawn cu, Lennak diktak cu Pathian thu lawngah um a si. Jesuh Khrih sung lawngah um a si. Bawipa ih hnenih kan tlan a si ahcun lennak diktak kan co thei lo ding. Thu an relmi ka theihmi pakhat a um ih, American ih sumpai, American currency hi, paisa hi man a neih tuk ruangah, ṭhenkhat sumpai ban lam ih hnaṭuantu pawl kha, khalam sumpai lam ih hnaṭuantu pawl kha dollar a ṭul a sit an theihthiamnak ding hrangah training an pe ih an tuahmi cu ziang ti cun dollar, American dollar paisa kha an thamter rero, an thamter rero. Ziangahtile American paisa khi a cahnak khi a dang ih a ṭuh tampi mi an tuah tikah an pekmi cu paisa sit kha an thamter rero. Ziangruangah ha a ṭuh hawl dingah a sit an tham rero ih a sit cu an zoh rero, zoh rero ti si ahcun a sit an theih lawngah a sit vek a si lomi an kut in tham vete in paisa sit le sit lo kha cu an theih theinak ding hrangah a si. Cuvekin Khrih sungah lennak diktak kan co theinak ding hrangah cun hi leitlun thil ih lennak, hmingthannak, camkhat thil te men hi cu zianghman a si lo a si. Khrih sungah lennak diktak kan neih ding Bawipa in duh a si. Fapa tlanhlo cu ziang a cang? A paam a tlung ih ei ding a nei nawn lo ih mi hnenah hnaṭuan in a vung hawl ih vok rawlpe ah a cang. A pa ih inn ih um lai ahcun lennak diktak cotu si lai ahcun maw ei ding cawk lo a nei ih, asinain a pa hnen sin tlan cun ei ding a tlasam. Vok rori an eimi behawng pawl kha a hmuh tikah cu hman ei cak dinhmun a si. Asinain a vanṭhatnak kan ti ding maw, leitlun ṭong kan sang ding ih, Pakhatte cu a vun fim salmi cu, "Aw, tuah ka tho pei ih ka pa ih hnenah ka va feh ding. Ka pa, na parah le Pathian parah le na parah ka sual zo a si. Na fapa si ding hman ka tlak nawn lo, na sal dinhmun in i cohlang hram aw ti ka ti pei," tiah a ti ih a tho lohli ih cuih sin a feh. Ka pa ih hnenah cun a ti, a pa ih inn ih hnen-um pawl an dinhmun hman kha tuih a dinhmun hnakin a sang tuk ti a theih ruangah cucun a pa ih hnenah a tlanter a si. Tuihni ah zumtu nu le pa, unau le nu, hi leitlun kan caan ah kan dinhmun tuih kan sinak pawl hi ṭha tein vun zoh sal uhsi. Kan dam sungih kan ton dah lomi pandemic pi kan tong ih, hnaṭuan ṭha neitu pawl lay off hluahhlo, kan rinsan zetmi hnaṭuan pawl an khar rupro, tlawng an khar, cuih si in store pawl, satohsai pawl an khar rupro ih, kan rinsanmi pawl hi zianghman a si lo ti hi Bawipa in theihter in duh tla si lo ding maw? Tuihni ah Pathian hnenah kan kir sal pei ih, hi fapa tlanhlo bangtuk in ka tho pei ih ka pa hnenah ka feh sal ding, tiah Bawipa hnenah kan kir sal lo ding maw? Netabik ah Pathian hnenih a pantu zokhal Pathian in a hnong dah lo a si. Fapa tlanhlo cu a pa ih hnenah a tlan tikah, a theih lo in rak cuan ringringtu ka fa hi ziangtikah a ra kir leh sal ding, ziangtikah ka hnenah a ra kir sal ding ti a rak cuan rerotu a pa cun hlapi ihsin a rak hmu ih a rak zoh ringring ih a fapa si ding tiah a theih vete in a vung tlan ih ziang a cang. A vung kuah ih a hnam ih a fapa cu ziatin a ti, "Ka pa, Pathian hmai le na hmaiah ka sual zo a si. Na fapa ti ih kawh ding hman ka tlak nawn lo, curuangah na sal dinhmun ih i pom aw," tiah a ti. A ti tikah, asinain a pa in cu pawl cu a ṭongmi cu zianghman a sansak lo. A rat ihsi in mi ba le mi ṭawphnop a si ding nain a pa cun duhdawtnak a kuah ih a hnam ih hnen-um pawl hnenah ziatin a ti, "Kha hnipuan mankhung bik le a ṭha bik run keng uh," a ti ih an sinter. A balh lai caan khalah a pa cun hnipuan ṭha hruhter. Cun ziang cang, zunghruk run keng uh ti zunghruk an hrukter. Cuih zunghruk cu ziang maw a sullam? Sal dinhmun le hnen-um dinhmun si a fa rocotu dinhmun ihsin a rak pom sal a si. Cun kedam an bunter. Khalai ah khai Baibal background kan zoh si cun khai caan ah sal pawl in kedam an bun dah lo ti si. Baibal thiam pawl an relmi cu. Kedam a bun timi cu sal dinhmun a si lo ti kha fiangten kan hmu thei. A pa in a rak pom, a pa in a rak hnam, hnipuan a hruhter, "Kha na bal tuk aw, va kholh aw ta aw," ti lo in a si dan vek a rat tikah a pa in a rak pom mai. Curuangah tuihni ah Pathian ihsin kan tlan pang maw? Bawipa ih thluasuah lawnglawng dawi in Pathian kan hlat deuhdeuh pang maw? Tuihni ah kan hrangah caan a um lai a si. Bawipa ih hnenah kan si dan vekin Kir sal uhsi. Ka tuah ṭha ta ning ti hlah uhsi. Kan tuah ṭhat awk Bawipa in a hngak lo. Kan si dan vekin Bawipa hnen kan kir sal ding ih, Bawipa, nangmah tel lo in ka rak ngam tuk. Bawipa, in ngaithiam aw. Bawipa, nangmah hnakin thluasuah ka buaipi tam sawn a si. Bawipa, in ngaithiam aw. Bawipa, nangmah hnakin ngai thupitmi ka rak nei si, in ngaithiam aw. Bawipa, ka si dan vekin ka ra, tiah a hnenah pan sal uhsi. Bawipa in kan si dan vekin in pom ih, sal dinhmun si lo in rocotu a fa dinhmun in a ṭhatnak ceentu dingah in pom sal ding a si. Jeremiah bung 3 cang 22nak kha mitu kan siar zomi kha, Bawipa a dungtuntu mi pawl tla, ra kir sal uh, a lo damter ding ih rintlak ah a lo tuah sal ding a ti. Cun Hosi bung 14 cang 4nak ah a ti hna ti, "Ka minung pawl ih hlawhhlannak le vahvaihnak cu ka damter ding. Ka thinlung ngaingai in ka duhdawt hai ding. Ka thinhengnak cu an hnen ihsin a pialsan zo, tiah a ti. Kan Pathian thangṭhat si ko seh. Tuni ah zumtu nu le pa unau kan zate in hi kan relmi a famkim lo ding nain thu ka van komkhawm duh salmi cu tuni ah Pathian hnen ihsin in tlantertu hi ziang ha si? Bawipa thawn kan pehtlaih awknak a hlanah a rak ṭha dah tla si men ding. Asinain tu ah ziang ha kan bang? Bawipa hnen ihsin kan tlan pang maw? Bawipa hnen ihsin kan hla tuk pang maw? Bawipa tel loin kan ngam tuk pang maw? Ziang ha Bawipa hnen ihsin in tlantertu hi tuni ah kan theih fiang a si ahcun ṭhangharh thlang uh si. Cun kan theih dingmi pahnihnak ah Pathian hnen ih tlan cu paamtonnak a si. Bawipa tel loin hnaṭuan ṭha na nei tla si men ding. Bawipa tel loin sumpai tampi inn le lo ṭha kan nei si men ding. Hi pawl hi Bawipa ih siannak tel loin zianghman a um lo ih, Bawipa na hlat a si ahcun hi pawl hi thluasuah ti ih kan ruahmi pawl hi kan mitthli in tlatertu ah cang ding hoko. Inn ṭha lo ṭha kan neihmi hi maw innsungsang in buaitertu ah tla cang men ding hoko. Curuangah Bawipa sungih lennak diktak kan neihnak ding hrangah Bawipa hnen kan kir sal pei. Cun Pathian hnen lawngah lennak diktak a um a si. Bawipa ih lennak a centu kan si dingah a hnenah kir sal uh si. Pathian hnenih a pantu zokhal Bawipa in a hnong dah lo a si. A hnenih pantu zohman hnong dah lo a si. Bawipa ih hnenah kan si dan vekin kir sal uh si. Hla kan sak ṭheu. Bawipa na hnen ka ra, kan ti vekin, Bawipa ka si dan vekin na hnen ka ra si. Ka sual ka palh, Bawipa, na hnen ihsin uire in ka tlan. Bawipa, nangmah tel loin ka ngam tuk, Bawipa, in ngaithiam aw. Nangmah hnen lawng ih lungawinak, nangmah sungih lennak diktak, nangmah thawi, Bawipa, nun diriamnak diktak, nangmah ih cawisannak le nangmah ih cawisannak ruangih hmingthannak diktak, Bawipa, ka duh a si, na hnen ka kir sal, tiah kan ti theinak ding hrangah kan zate in Bawipa hnen kir sal uh si. Kan kirnak ding hmun a bang aw lo ding nain kan kir salnak ding hmun cu Bawipa hnenah tangdornak thawn, sual sirnak thawn kir sal uh si. Bawipa in in cawisang sal ding a si. A thu kan zate in Bawipa in thluasuahnak in peksak hram seh.